Helo, bore da bawb. Felly, heddiw, da ni'n mynd i ganolbwyntio ar un sesiwn yn benodol ar hyfforddi, gobeithio, sut i'n dati i ysgrifennu cyflwyniad llafar unigol. Mae Leri Light ydy'n enw fi, a byddai'n charwain chi drwy'r cama o ran sut mae'n mynd ati i baratoi ar gyfer y rhan yma ar gyfer yr arholiad TGAU. Felly, i ddechrau arni, os edrychwch chi ar y sgrin, iawn. Da chi'n astudio Cymraeg Iaith, efallai bod nifer o'n chi'n astudio Cymraeg Llenyddiaeth hefyd, felly mae gennych chi ddau TGAU ar wahân yn fan yna. Felly o ran Cymraeg Iaith, mi fydd gofyn i chi mlwyddyn 10 neu o bosib ym mlwyddyn 11 i baratoi cyflwyniad llafar ar eich pen eich hun, a mae hwnna'n cyfri wedyn am 15% o'r radd i gyd. Felly mae'r TGAU cyfan, mae'r rhan yma yn cyfri 15%. Iawn, felly nod y sesiwn, fel o'n i'n deud, ydy mynd ati i edrych ar sut mae strwythuro cyflwyniad llafar unigol a beth sydd ddisgwyliedig ohonoch chi. Felly, yn fan hyn, mae gennym ni meini prawf llwyddiant. Felly, yn syml iawn, be mae'r hyn yn golygu ydy be yn union ydych chi'n gorfod wneud, ynde? Iawn? Felly, mae angen i chi fod yn casglu ac yn cyflwyno gwybodaeth am bwnc o'ch dewis chi. Felly, chi sy'n cael penderfynu ar ba destun da chi isio siarad amdano fo. A maen nhw'n gofyn i chi hefyd i rannu'r cyflwyniad yn 4 rhan. Felly, yn ystod y sesiwn yma, byddai'n sôn dipyn bach am y gair agwedd, ia? Ond mae agwedd yn y cyd-destun yma yn golygu'r rhan. Felly, mi fydd rhaid i chi gwneud y cyflwyniad yn 4 rhan. Wedyn, un maen prawf ydy sicrhau bod chi'n siarad yn naturiol, a mae hwn yn ein go bwysig. Bod chi'n gwneud yn siŵr bod chi ddim yn darllen. Felly, pan fyddwch chi wedi sgwennu'ch cyflwyniad neu wedi wneud o ar gardiau fflach, efallai, mae hi'n bwysig bod chi yn ymarfer wedyn a bod chi ddim yn darllen gair am air. Achos pan fydd y cyflwyniad yn cael ei farcio, mi fydd o'n cael ei farcio allan o 40. Iawn, 40 o farciau. Felly mae yna 20 o farciau i gael am y cynnwys, sef be ydych chi'n ysgrifennu, a mae yna 20 o farciau i gael am safon yr iaith. Felly mae yna fodd i bwy bynnag sy'n eich marcio chi i dynnu'r marc i lawr os ydym ni yn darllen. Felly jyst i sicrhau bod chi'n gwneud hynny. Iaith lafar breunus, felly fel o'n i'n deud, mae yna farc uchel i gael am safon yr iaith. Felly sicrhau bod chi wedi mynd dros dy fo'n fanwl, bod chi wedi gofyn i'ch athro i farcio fo i chi, ac i roi sylw i'r treigladau ag ati. A mi fydd y cyflwyniad yn cael ei recordio, iawn. Mae'n ddigon posib hefyd erbyn hyn y bydd o'n cael i ffilmio. Iawn, mae hwnna i'w gadarnhau gan eich ysgolion. Felly mae eisiau sicrhau bod eich bod chi yn cyflwyno yn hyderus a bod yr iaith mor naturiol ag y gallith chi i fod. Reit, felly, mwy o gyfarwyddiadau i chi. Da ni ddim jyst yn mynd ati i ddewis pwnc o dop yn penna, iawn. Mae rhaid i chi feddwl am destun sydd yn ffitio mewn i un o'r categoriau yma. Felly mae yna 5 o gategoriau, ydych chi'n gweld nhw ar y sgrin yn fan yna, iawn. Sef Cymru, Hamdden, dinasyddiaeth, technoleg a gwyddoniaeth a byd gwaith. Felly, fel ydych chi'n gweld, mae rhaid i be ydych chi'n ei ddewis i gyflwyno arno fo fod yn ffitio i fewn i un o'r themau yna. Felly, fel ydych chi'n gweld, mae Cymru yn eang dros ben. Iawn, da ni wedi cael cyflwyniadau yn y gorffennol ar yr iaith Gymraeg, yr Eisteddfod, Tafwyl. Da ni wedi cael pethau sydd wedi digwydd yng Nghymru hefyd. Da ni wedi cael cyflwyniad ar, trio meddwl, deddfau uno. Mae yna sawl peth.
Dach chi'n gwybod, mae yna gymaint o bethau sy'n ffitio i mewn i thema Cymru. Um, Hamdden hefyd, leisure, yn eitha eang ac yn eitha agored. Felly mae yna sawl peth y gallwch chi i'w roi yn y thema honno. Iawn, unrhyw beth, os ydych chi yn mwynhau rygbi, os ydych chi'n mwynhau pêl-rwyd, fysa fo'n ffitio yn hyfryd i mewn i'r thema hamdden. Dinasyddiaeth. Felly, falle bod chi'n dod ar draws dinasyddiaeth os ydych chi'n astudio'r bac. Felly, yn fanna gallwch chi feddwl am bethau sydd wedi digwydd i bobl, pethau sydd wedi digwydd yn hanesyddol. Felly, dinasyddiaeth, citizenship, falle ydych chi'n edrych yn fwy penodol ar rhywbeth mae yna berson wedi wneud. A ie, fel dwi'n deud, eich bod hwnna'n rhywbeth mwy hanesyddol. Felly, os oes gennych chi ddiddordeb mewn pethau diwylliannol, hanesyddol, fel dwi'n deud, pethau sydd ar y newyddion, felly fysa hwnna'n ffitio mewn i dinasyddiaeth. Okay. Technoleg a gwyddoniaeth. Gallwch chi gynnwys unrhyw faes, os gennych chi ddiddordeb ynddo fo. Maes meddygol, deintyddol, unrhyw beth. Byd gwaith yn un arall. Gallwch chi sôn am unrhyw fath o, dach chi'n bod, adeiladwaith, peirianneg, unrhyw fath o destun. Mae gennych chi ddiddordeb ynddo fo. A wedyn, y cyfan dach chi eisiau gwneud wedyn ydy blethu fo mewn i'r thema, un o'r themau yma, o'r gorau. Fyswn i'n deud yn fyna hefyd, pan dych chi'n dewis eich testun, cymrwch yr amser i ddewis yn ofalus, fel bod gennych chi ddigon i ddeud amdano fo. Okay. Mae'n bwysig bod eich cyflwyniad chi yn para rhwng 5 a 7 munud, iawn. Os ydy o'n 3 munud a hanner, dydy hwnna ddim digon hir, a wedyn o bosib fysa'ch athro chi wedyn yn gofyn i chi i ail gyflwyno fo. Ia? Felly, gan bod o'n cael ei recordio, mae o'n bwysig bod chi o fewn y 5 munud yna. Iawn? Hefyd, mae yn arfer dda ar ddiwedd y cyflwyniad os oes yna berson yn gofyn cwestiynau i chi. Felly, ar ôl i chi fod yn siarad am oddeutu 5 munud, bod gennych chi wedyn yr athro yn gofyn cwestiynau i chi ar y cyflwyniad. A wedyn yn fanna, mae'n gyfle i chi wedyn i chi fod yn arddangos sgiliau gwybodaeth eang a llwyrdeb iaith hefyd. Okay. Iawn, felly ar y sleid nesaf, okay, na i jyst rhoi cwpl o funudau i chi gael dechrau meddwl am ba fath o bwnc neu pa fath o destun yr hoffech chi gyflwyno arno fo, o'r gorau. Felly yn fanna, dwi'n meddwl bod yna ryw 8 o focsys. Felly os da chi eisiau meddwl efallai am destunau neu am bwnc yr hoffech chi siarad amdano fo, ac ddech chi'n ella bod chi'n gallu meddwl am un sy'n ffitio i thema Cymru, un i hamdden, un i dinasyddiaeth, un i technoleg a gwyddoniaeth ac un i byd gwaith. Ie, so os da chi eisiau cymryd chydig o funudau i feddwl am hwnna, ie, a meddwl am rei pynciau posib.
O'r gorau, felly os ydych chi wedi cael cyfle i feddwl am rei syniadau, iawn. Um, Fel o'n i'n sôn yn gynharach, efo Cymru, ydych chi'n gwybod gallwch chi drafod unrhyw beth sy'n gysylltiedig gyda Chymru. Iawn? Um, Be welwch chi fo llawer o'r testunau yma ydy, mae'r wybodaeth yn eang iawn iawn. Felly mae'n gymryd dipyn o amser i chi roi o at ei gilydd a'i roi o'n bedair rhan. Okay? Ond ddawn ni at hynny mewn chydig o funudau. Wedyn, hamdden, fel o'n i'n deud, mae sawl peth dwi'n meddwl yn gallu ffitio mewn i hwnna. Reit, unrhyw beth sydd o ddiddordeb personol i chi, efallai unrhyw weithgaredd da chi'n neud. Felly, fysa yna sawl peth yn gallu ffitio yn fanna. Ac y dinasyddiaeth, fel o'n i'n sôn, falle hefyd, os ydych chi'n mwynhau pynciau eraill yn yr ysgol, enghraifft, os ydych chi'n mwynhau addysg grefyddol, os ydych chi'n mwynhau daearyddiaeth neu hanes, ella fedrwch chi fynd ar ôl rhai pynciau ydych chi wedi gwneud yn fan honno, a gofyn i'ch athrawon am chydig o help efallai, a felly bod gennych chi nodiadau yn barod sy'n mynd i fod yn gallu eich cynorthwyo chi efo'r dasg yma. Fel o'n i'n deud technoleg, gwyddoniaeth, allwch chi sôn am unrhyw ddatblygiad sy'n bodoli, ydych chi'n gwybod, y maes meddygaeth, unrhyw beth sy'n cael ei dreialu. Dwi'n gwybod yna rhywun wedi gwneud cyflwyniad y llynedd ar y brechlynna ddoth yn sgil Covid-19. Felly mae yna sawl peth, ydych chi'n gwybod, gallwch chi gynnwys. A cofiwch na dim ond un testyn, ydych chi'n ei ddewis o'r gorau. Reit, felly jyst i symud ymlaen at y sleid nesaf. Pan ydych chi wrthi yn cynllunio, dyma'r 3 pheth pwysig. Iawn. Felly, strwythur ydy sut mae rhywbeth wedi cael ei roi at ei gilydd. Okay? Mae llawer iawn o ddysgwyr yn hoffi sgwennu'r cyflwyniad yn gyntaf. I gyflwyno fo i'r athro i edrych arno fo, i'ch athro Cymraeg chi, a wedyn bydd yr athro neu'r athrawes yn rhoi argymhellion i chi. I ar sut i wella. Felly'r strwythur ydy sut ydych chi'n mynd ati i'w sgwennu fo. O'r gorau, cos mae siarad am 5 munud heb unrhyw fath o nodiadau yn dipyn o her yn dydi. Okay? Felly bod chi'n falle'n sgwennu'r cyflwyniad yn gyntaf, neu bod chi'n defnyddio cardiau fflach, a bod chi wedyn yn ymarfer. Felly, y strwythur, fel dwi'n sôn, ydy'r 4 agwedd yma ydych chi'n mynd i ddefnyddio. Okay? A 4 agwedd ydy 4 rhan. Wedyn cynnwys, yr ail beth, cynnwys ydy be ydych chi yn ei ddweud, felly am be ydych chi'n sôn. Okay? Cynnwys ydy content yn Saesneg. A wedyn y trydydd peth yma'n hyn ydy'r iaith, ynde, o'r gorau. Felly, tydi sillafu ddim yn mynd i fod yn cael ei ystyried yma'n hyn, yn acdi, am mai llafar ydi o. Felly, mae eisiau chi roed ystyriaeth i'r tôn y llais, sut ydych chi'n cyflwyno, treigladau, fel sgynnon ni'n Gymraeg, ynde? Iawn, so sicrhau bod rheina gennych chi yn gywir ac yn ei lle. Felly, falle na'r man cychwyn i chi rwan ydy i ysgrifennu neu i lunio map meddwl o'r gorau. Felly, pan ydych chi yn gwneud map meddwl, dyma math o bethau i chi ystyried, neu pethau falle sy'n mynd i fod dipyn bach yn anodd wrth strwythuro cyflwyniad llafar. Reit, felly pethau i chi ystyried yma'n hyn, okay? Brawddegau llawn, bod ni'n sgwennu brawddegau llawn, bod ni ddim yn defnyddio darna o frawddegau, bod nhw'n rhy bytiog, bo'ch brawddegau chi'n llawn a bod nhw'n gwneud synwyr. Darllenwch y brawddegau nôl i chi'ch hun, fel bod o yn gwneud synwyr i chi. Os dwi'n gwneud synwyr i chi, fydd o'n gwneud synwyr i rywun arall. Amser. Chi'n cadw llygad ar yr amser yn amlwg iawn. 5 munud, dim mwy na 7. Fyswn i yn annog chi i drio sicrhau bod y cyflwyniad yn 5 munud, 5 munud a hanner. Okay. Cyswllt llygaid. Wel, mi fydd yr athro yn gwrando arnoch chi, efallai bod chi eisiau dod â ffrind i mewn efo chi i wrando ar y cyflwyniad. Ceisiwch wneud cyswllt llygad efo'r gynulleidfa. Mae hynny wastad yn beth da, achos mae hwnna wedyn yn cyfrannu at y ffordd ydych chi yn cyflwyno. Hyder, iawn. Falla bod chi ddim yn teimlo yn hynod o hyderus i wneud y math yma o beth. Falla bod chi'n teimlo bod rhywbeth yn codi cwilydd arnoch chi, bod chi'n gorau siarad, ond cofiwch, ydych chi'n gorau wneud o flaen y dosbarth, ydych chi'n wneud o flaen eich athro, a mae'r elfen o recordio weithiau'n gallu codi ofn,
ond ceisiwch deimlo mor hyderus ag y gallwch chi, ia? Ymarfer ydy'r peth pwysig i wneud, a bod chi'n neud o'n eich amser eich hun, a bod chi'n gofyn i rywun, da chi'n drystio i wrando arna chi yn ymarfer, ia? Boed o'n aelod o'r teulu neu yn ffrind. A wedyn, dwi jyst i nodi yn fanna iaith a threiglada, fel da ni wedi sôn o'r blaen. Bod chi'n rhoi ystyriaeth wedyn i'r treiglada, a bod chi yn ymarfer ac yn gwneud ymarferion cyn bod chi'n mynd ati i gyflwyno. Reit, felly yn fan hyn, dwi jyst i nodi chydig bach o gyngor a sut i fynd ati i ddechrau cyflwyniad llafar, Peth cyntaf ddewch chi'n neud ydy cyflwyno'ch hunan, iawn, felly da ni wastad yn annog chi i ddeud bore da, fy enw i yw, a heddiw byddaf yn cyflwyno gwybodaeth am yr Eisteddfod Genedlaethol o dan y thema Cymru. Y bedair agwedd y bydda i'n ei trafod yw hanes yr Eisteddfod, yr ail agwedd, yr Eisteddfod gyntaf, drydydd agwedd, sut mae'r Eisteddfod yn cynnig gymaint o gyfleoedd i bobl ifanc, a'r bedwerydd agwedd ydy, be fydden ni ddweud, sut mae'r Eisteddfod wedi datblygu dros y blynyddoedd. Felly, meddyliwch, o dop y mhen oedd heina, fyddwch chi wedi meddwl yn ofalus beth yw'r pedair rhan da chi'n neud. Ceisiwch i'r agwedd olaf un, sef yr rhan olaf da chi'n neud, fod yn ddadansodol. Mae'n sefydd eich athro chi'n siŵr yn sôn mwy am hynny. Ond honna di'r agwedd sydd yn mynd i godi chi o ran y marciau byddwch chi'n gael am y cyflwyniad. Felly, be dwi'n golygu'n fanna ydy, pa bynnag destun da chi'n mynd i fod yn siarad amdano fo, ceisiwch bod yr agwedd olaf yn un sy'n dechrau gyda i ba raddau. Felly, da chi eisiau meddwl am be bynnag da chi'n drafod, i ba raddau mae'r testun yna'n bwysig mewn ffordd ehangach. Felly, mae'r dadansoddi na dipyn bach yn fwy anodd. Cyflwyno gwybodaeth yn wybodaeth da chi'n gael o lyfr neu o'r we, ond mae'r agwedd ola yna i fod yn, mae eisiau chi falla ofyn y cwestiwn i ba raddau ar ddechrau'r agwedd olaf. Nawn ni sôn dipyn bach mwy am hwnna. Reit ta, felly, sut mae cychwyn? Agoriad diddorol sy'n denu eich cynulleidfa chi. Felly eich bwriad chi cyn i chi ddechrau cyflwyno unrhyw beth ydy hoelio sylw y person sydd yn gwrando. Felly, da chi eisiau dechrau gyda rhywbeth bachog, rhywbeth diddorol, rhywbeth sy'n enyn diddordeb. Fel dwi wedi sôn chydig bach yn barod yn fanna, paratewch baragraff agoriadol sy'n cyflwyno'ch hun, y testun da chi'n mynd i fod yn drafod, a chrynodeb hefyd o'ch pwnc. Mae o'n bwysig i chi nodi yn fanna, yn y rhif 2 yna, os welwch chi, pa agweddau ydych chi'n mynd i fod yn trafod, fel o'n i'n enghreiffdio fan yna. Wedyn, fel o'n i'n deud, dewiswch bedair agwedd, siaradwch yn glir gyda'ch cynulleidfa, eu cyfarch ar y dechrau, diolch iddyn nhw am wrando ar ddiwedd y darn, ac hefyd yn fan hyn, rhywbeth reit amlwg efallai, peidiwch o siarad yn rhy gyflym. Dwi'n siarad yn rhy gyflym yn fan hyn, ond ceisiwch osgoi mynd fel tren. Cymrwch yr amser i siarad yn bwyllog ac yn araf ac esbonio'ch eich cyflwyniad yn glir. Tip bach arall, cofiwch bod chi'n amseru eich cyflwyniad i wneud yn siŵr bod o ddim yn rhy hir neu rhy fyr. Felly, mae gallu bod o'n mynd yn rhy hir hefyd yn gallu bod yn rhan faint o broblem a bod o'n rhy fyr. So, sicrhewch bod chi ddim wedi bod yn siarad am 8 munud. Iawn, mae eisiau trio gadw fo at y 5 munud na. Mae honna'n sgil yn y fo'i hun hefyd, achos da chi eisiau i'ch cyflwyniad fod yn gofiadwy a da chi eisiau iddo fod yn effeithiol. Felly, mwynhewch o, mwynhewch o, gwenwch, ymlaciwch a gwneud eich gorau. Da ni methu gwneud dim mwy na hynny. Felly, yn fama, dwi wedi sôn chydig bach am y cynnwys, dwi wedi edrych ar pa fath o beth sy'n mynd i strwythuro'ch gyflwyniad chi. Cofiwch hefyd bod yna 20 o farciau i gael, neu hyd at 20 o farciau i gael am safon yr iaith. Felly, yn fama, jyst dipyn bach falle o ymarferion gallwch chi ystyried pan ydych chi yn ysgrifennu.
Iawn, felly pethau mach athrawon chi, dwi'n siŵr, yn sôn amdanyn nhw yn y gwersi Cymraeg, oce? Felly, fel ydych chi'n gwybod, y treigladau yma, iawn, sydd yn rhan mor fawr o y Gymraeg. O, dwi'n siŵr beth ddigwyddodd yma na. Da ni nôl. Felly, treiglad meddal efallai ydy'r un mwyaf amlwg fydd yn ymddangos wrth i chi siarad, achos wrth i chi gyflwyno'ch gwybodaeth, mi fyddwch chi'n amlwg yn disgrifio rhywbeth yn byddwch. Felly, un o'r treigladau sy'n amlygu hun ydy'r treiglad meddal ar ôl yn. Felly, yn fan hyn, os newch chi edrych ar y sgrin, mae gennych chi'r llythrennau sydd yn treiglo am feddal. Ie, so mae gennych chi PTC, BDG, LMR. Felly, os da chi'n rhoi yn o'i blaenau nhw, ie, os da chi'n rhoi yn o'i blaenau nhw ac yn disgrifio, ie, yn treithiadol yma, maen nhw'n treiglo'n feddal. Ie? Felly, da chi'n gweld yn fanna i ba lythrennau maen nhw yn treiglo. Ie, felly, enghraifft, yn pwysig, yn bwysig, yn tal, yn dal, yn coch, yn goch, yn falch, beth rhaid ni gael yn fanna, diddorol, yn ddiddorol. Ia, felly yr ei gwyrdd ydy'r ei cywir, ynde. Iawn. G, yn gwan, enghraifft, os da chi'n disgrifio rhywbeth sy'n gwan, da ni'n dweud yn gwan, mae G yn diflannu, yn wan. Efo L a'r H, maen nhw'n eithriadau yn dydi. So maen nhw'n dilyn patrwm chydig bach yn wahanol. Felly weithiau maen nhw'n treiglo'n feddal, ond jyst i fod yn niwsans, yn yr achos yma dydyn nhw ddim. Felly sa chi'n dweud yn llawn, mae hwnna'n aros rhywun peth yn dydi, yn llawn. Yn rhwydd, mae'r gwaith yn rhwydd, mae hwnna'n aros rhywun peth. Okay? Felly pan da chi'n rhoi yn o'i blaenau nhw, mae pob un yn newid, ond i bai am yr L ar y Rh na. Okay? M, mawr, yn fawr. Felly dyna nhw y llythrennau gwreiddiol ac i be maen nhw'n treiglo a yn y gwyrdd yn fanna, okay? So mae hwnna'n un treiglad i chi gadw llygad arno fo pan ydych chi yn gwirio ac yn prawf ddarllen eich cyflwyniad, okay? A wedyn ar yr ochr dde, da ni jyst i roi arddodiaid yn fan hyn, okay? Felly arddodiaid, da chi wedi dysgu nhw, mae'n siŵr, amarat, dan dros drwy, ie, pa bynnag ffordd da chi wedi dysgu nhw. Be mae arddodiad yn neud yn syml iawn ydy dweud ble mae rhywbeth mewn perthynas efo rhywbeth arall. Felly, yn fanna, fel ydych chi'n gweld nhw, am, ar, at, gan, dros, drwy, o, dan, heb, hyd, i, wrth, iawn. Falla, pan ydych chi'n mynd dros eich cyflwyniad ac yn paratoi, bod o'n syniad i chi gadw llygad ar yr arddodiaid, achos mae yna dreiglad meddal yn digwydd ar ôl rheini hefyd yn does. Okay? Felly, da ni ddim yn mynd â ci am tro, da ni'n mynd â ci am dro, da ni ddim yn mynd ar coll, da ni'n mynd ar goll, ac yn y blaen. Felly, dyma nhw'r llythrennau ar yr ochr chwith, dyma be maen nhw'n newid iddyn nhw yn y gwyrdd, a wedyn y ddau mwyaf amlwg efallai ydy'r treiglad ar ôl yn a treiglad ar ôl arddodiad, okay? So cadwch lygad ar yr heina. Okay. Felly, yn fan hyn, yn sydyn iawn, mae yna ymarfer bach i chi. Okay, ymarfer bach digon syml. Mae gennym ni'r lythyren ar yr ochr chwith. Mae gennym ni'r ansoddair yn y canol. Felly, fel ydych chi'n gwybod, ansoddair ydy gair sy'n disgrifio. A wedyn, ar yr ochr dde, mae gennym ni'r treiglad meddal. Felly, os ydych chi eisiau cymryd chydig o funudau, jyst i roi yn o flaen yr ansoddair, a jyst i nodi i be mae o'n newid. Okay? A ddawn ni atyn nhw mewn rhyw 2 funud.
Wel, gorau, ydych chi'n cael gyfle i wneud hynna? Felly, os ydych chi'n cofio, dyma i be mae'r llythrennau'n newid. Iawn, maen nhw yn wreiddiol yn y du, a wedyn maen nhw wedi treiglo yn y gwyrdd, okay? Felly, os ydych chi'n rhoi yn o flaen prydferth, yn brydferth, felly yn brydferth. Os ydych chi'n rhoi yn o flaen trwm, yn anghywir, yn drwm, yn cul, yn gul, yn budur neu yn brwnt, yn fudur, yn frwnt, yn deniadol, yn mynd yn ddeniadol, yn gogoneddus, yn ogoneddus, yn mwdlyd, yn fwdlyd. Ydych chi'n cofio efo ell a'r hy, da ni wedi rhoi hynna'n fanna mewn lliw coch, jyst i chi gael gweld bod nhw yn dilyn patrwm gwahanol a dyn nhw ddim yn treiglo yn yr achos yma. Okay, so maen nhw'n aros yr un peth yn llwyddiannus ac yn rhamantus. O'r gorau. Chi eisiau jyst 1 munud i edrych am heina a sicrhau bod nhw'n gwneud synwyr i chi. Okay? Felly, awn ni yn ymlaen os ydych chi wedi cael cyfle i wneud hynna. Iawn, felly, nesaf iawn, jyst i sôn am weddill eich cyflwyniad. So, sut ydych chi'n mynd ati wedyn i ddechrau arni? Mae gennych chi fap meddwl, wan gobeithio, neu pan fwch chi'n edrych yn ôl ar y sesiwn yma, iawn, mae gennych chi fap meddwl, da chi'n gwybod be'n neud o ran y treigladau i fod yn ystyriol ar heini. A wedyn agwedd, felly yn fama, os ydych chi jyst eisiau gwneud yr un peth, iawn, da chi eisiau meddwl yn fama am sut i strwythuro eich cyflwyniad, iawn? Felly, agwedd 1, agwedd 2, agwedd 3, agwedd 4. Felly dwi'n gwybod weithiau mae'r gair agwedd yn gallu golygu rhywbeth arall, ond yn y cyd-destun yma mae agwedd yn golygu rhan. Iawn, so ydych chi eisiau rhannu'ch cyflwyniad yn bedair. A wedyn, os ydych chi edrych ar y strwythur yn fan hyn, dwi'n meddwl bod hwn yn gallu esbonio fo'n eitha clir o beth ydych chi angen ei wneud. Iawn? Da chi eisiau agoriad diddorol sy'n denu'ch cynulleidfa. Felly yn fan yna, da chi yn rhoi eich bore da, neu'ch pnawn da, fy enw i yw, ac yn cyflwyno'ch hun. Okay? A wedyn agwedd rhan 1, rhan 2, rhan 3, rhan 4. Da chi eisiau meddwl wedyn, ewch ar y we, ewch drwy lyfrau, a chwiliwch am bedair rhan i'ch cyflwyniad. So, da chi'n meddwl, os ydych chi'n sgwennu hwn, mi fysach chi'n meddwl amdano fo fel falle 4 paragraff eitha hir. Yeah? Ond am ei cyflwyno, da chi ar lafar, da chi eisiau meddwl amdano fo fel pedair rhan gwahanol i'ch cyflwyniad. Okay? So, da chi'n sôn am yr un testyn, ond da chi wedi rannu fo yn 4. Iawn? A wedyn casgliad, dwi'n droed yn fanna, wel, da chi'n diolch i'ch cynulleidfa, mae'n ffordd neis o orffen, diolch am wrando, os gennych chi unrhyw gwestiynau. Iawn? Felly, y cam nesaf. O'r gorau, felly, jyst i ni gael prynhoi y sesiwn hon ar gyflwyniad llafar unigol. Da ni wedi sôn yn dod bod o'n 15% o'r radd ar gyfer eich TGAU Cymraeg chi. A'r peth cyntaf, os da chi'n cofio ydych chi eisiau gwneud, ydy tynnu sylw at y meini prawf llwyddiant yma. Chi'n gweld ar y sgrin. A mae eisiau chi drefnu'ch cyflwyniad yn bedair agwedd. Ia, bod o'n eitha trefnus gennych chi, bod chi'n siarad am 4 peth gwahanol o dan yr un testyn. Bod chi'n osgoi darllen, bod chi'n siarad mor naturiol ac ydych chi'n gallu, a bod chi wedi gofyn i rywun i wrando arnoch chi o flaen llaw. Bod y cyflwyniad yn para 4 i 5 o funudau. Chi'n gwybod, felly mae eisiau ceisio amseru
a bod chi'n sicrhau bod chi'n cadw at yr amser yna. A wedyn gallwch chi drefnu bod yr athro neu'r myfyrwyr sydd hefo chi'n gallu gofyn cwestiynau i chi ar ddiwedd y cyflwyniad. Ia, a mae hynna'n rei fedrwch chi baratoi o flaen llaw hefyd. Felly, da chi eisiau meddwl am rhywbeth i gyflwyno gwybodaeth arno fo o dan y thema Cymru, neu hamdden, neu dinasyddiaeth, neu technoleg a gwyddoniaeth, neu byd gwaith. Felly, da chi eisiau mynd ati i feddwl am bwnc, a da chi eisiau mynd ati i feddwl am rannu y testyn yna yn bedair agwedd, fel i fod o yn drefnus, oce? Felly, da chi'n cofio 3 pheth i chi ganolbwyntio arno fo: strwythur, cynnwys a iaith. Cofiwch bod yna 20 o farciau i gael am gynnwys. Cofiwch bod yna 20 o farciau i gael am iaith. Okay? A mewn unrhyw gyflwyniad, da chi eisiau meddwl am sut ydych chi yn cyflwyno eich hun, sut ydych chi'n dangos bod chi'n hyderus, a bod gennych chi afal gadarn ar y treigladau. Iawn, felly wnaethon ni sôn yn do am baragraff agoriadol sydd yn denu sylw, paragraff sydd yn hoelio sylw, bod chi'n cyflwyno'ch hun a bod chi'n cyflwyno be ydych chi'n mynd i drafod. Wedyn, fydd hwn yn berthnasol i chi ar gyfer y sesiwn nesaf hefyd ar arholiad llafar grŵp, ond cadwch olwg ar y treigladau yma, okay? Maen nhw'n mynd i fod yn bwysig i chi, yn enwedig y treiglad ar ôl arddodiad. Mae yna ymarfer bach da chi wedi gwneud yn fan yna. Okay? Felly fel man cychwyn, os ydych chi eisiau edrych ar y strwythur yma fan hyn, a bod chi yn meddwl be di'r 4 rhan ydych chi'n mynd i fod yn trafod, be di'r 4 agwedd, a bod chi wedyn yn cloi'r holl beth yn eitha taclus o fewn y 5 munud yn diolch i'ch cynulleidfa am wrando arna chi. Reit, cardiau fflach, hwnna di'r peth gorau. Ia, bod gennych chi gardiau fflach, bod nhw o'ch blaen chi, ond bod chi hefyd yn gallu codi'ch pen i anerch y gynulleidfa. A wedyn, os ydych chi'n cofio, wnaethon ni orffen yn do efo hwn, sef y meini prawf. Okay? Dwi'n yn siŵr os oedd y recordiad wedi stopio ar y pwynt yma, ond os ydych chi eisiau edrych ar y meini prawf na'n fanna, iawn, dyma'r pethau sydd eisiau chi roi sylw penodol iddyn nhw, ia, a sicrhau bod chi wedi gwneud y pethau yma, a fyddwch chi yn gweld y cyflwyniad yn hollol iawn wedyn. Reit, sicrhewch bod chi yn rhoi digon amser i chi'ch hun i wneud hwn a cadw llygad wedyn ar y meini prawf yma. Okay? Paratoi'n ddigon trylwyr, defnyddio geiriadur, rhoi digon o sylw i'r treigladau, siarad am ddigon amser, 4 agwedd, tôn y llais, peidio darllen, fel da ni wedi deud ynde, okay? Peidio darllen, mae'n iawn bod gennych chi rhywbeth fel prompt, ond bod chi'n gwneud eich gorau i beidio darllen gair am air, ddim hwnna'n tynnu'r marc i lawr, okay? Ac i drio siarad mor hyderus ag y gallwch chi. O'r gorau, felly hwnna'n grynodeb bach byr i chi o beth da ni wedi drafod heddiw, a wedyn, os na gennych chi unrhyw gwestiynau, mi fydd y sesiwn nesaf yn edrych ar yr ail rhan o'r arholiad llafar. Felly mae hwn ar eich pen eich hun yn 15%, a mae'r un nesaf y byddwn ni'n drafod yn un mewn grŵp. A mae hwnna'n 15% hefyd, sydd yn 30% o'ch tygau chi yn gyfan gwbl. O'r gorau, pob dymuniad da i chi gyd, a welwn i chi cyn bo hir. Diolch.